No, awe ta un dia hopi grandi, hopi special, en berdad, cu mi ta sinta akinan cu director di Setar, tambe señora Wolfs di compania Wolfs, tambe cu señora Laclay, señor Boekhout di Setar tambe y señor Frank Hoeverts tambe di comisariaat di Setar. Awe, por cierto, a firma un overeenkomst pa haci un estudio cu ta wordo ehecuta pa compania Wolfs, cu a haci e tipo di estudionan aki otro camindonan rond di mundo. Un hopi cerca di nos ta Bonaire. E ta un estudio sumamente importante, paso akinan bo ta bay studia e fragilidad, laat mi pone asina, y tambe e relacion di nos medio ambiente y su contribucion pa cu economia di Aruba. No solamente e economia, pero e bida social tambe, dus socioeconomico na Aruba. E estudio aki sigur sigur ta bay contribui na hopi, hopi, ban bisa, pensamento, hopi indicacion, hopi informacion pa un educacion na Aruba, pero sigur sigur pa maneho nos futuro, e maneho riba e parti di bida socioeconomico y nos medio ambiente. Mi ta corda, segun mi tabata 4 aña pasa, cu señora Laclay a bini Aruba y a splica nos e estudio cu nan a haci na Bonaire. Señora Laclay, un hoben studia, of bon, profesional, a caba studia, a duna un presentacion cu tabata impresionante, a base di estudio y resultado di estudionan cu nan a haci na Bonaire y e manera cu nan a documenta esaki y e contribucion cu esaki tin pa e educacion na Bonaire, pero tambe realmente di un manera academico, laga mi bisa asina, cu a pone in kaart cu e situacion di Bonaire, su medio ambiente ta en relacion pa e bida socioeconomico. Nos tabata impresiona cu esey y inmediatamente nos a indica nos interes tambe. Y nos tabata busca un partner di Aruba cu lo yuda nos den e onderzoek aki y tambe pa yuda cover e gasto, wak e importancia di un estudio asina aki. Y mi tin cu bisa cu ora nos a papia cu director di Setar, tabata hopi great pa mira e reaccion cu nos a haya e tempo ey caba di director di Setar, cu ta algo cu ta kere den dje, e ta mustra tambe e corporate citizenship di Setar, e manera di pensa di Setar, uno di ta un compania di telecomunicacion, cu ta un compania estatal, pero cu ta hopi activo den locual ta bon pa pais Aruba.